Mangka dipamatua lako batang dikaleta. La kupamasiang sambu' kumua iatu kamaritinanna Nene' Gea Lolo Batu, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'tongkonan laki. Kamaritinanna Papa Rara Lolo Batu. Umbai rondon daun una sia dekan tu umangi. Mangkaki disalanan te mai taduan sappang. Di upu' dipamatua tana te mai taduan sepu', diong te ballaran ampa'. Tontongpa torro mamali' to merabu tallang, la umpasitananakki wai sakke dipamakula'. La tapopedampi to boyo, la tapotamba to melayo. Ditlantas Polda Papua, Lomelemo, rombonganna Nenek Teo, buntu kanan tadokon, rombonganna Pa Nenek Teo, buntu kanan tadokon, rombonganna Nenek Epi, Saluampak, rombonganna Mama Desi, Batu Soto Kerbau, Rantepao, rombonganna Bapak Aron, Karasik, Lebo, rombonganna Ibu Ronting, Batu Mamana Frans, Jakarta, rombonganna Pak Ibu Ronting, Batu Mamana Frans, Jakarta, rombonganna Bapak Erin, Buntu Dena. Iamotu tu rombongan la umpasakka kalena la tu'tun tama te allo. nene' dadandan si'dan tongkonan to dolona, iamo napulu mingka retteng dusen napotume' papating memalloan ara'. Indara la tang rosso, indara la tang tumangi', sitodon tampo batingna sipango'ton mariona, ondoraka ta'de inde simbolong manikna, ta'de lokkon loe rara', ta'de masaka salombe'na. Mamma'mo ia lembang sura' matindo lopi bulaan lamban koli-koli rara' dao sarigan di Cekara, dao lakkean dianggilo. Ali' manimpa te mai tane te kaboro' tang dibela la dibabalai, tang diupu la dibilang-bilanganni, tang dilambi' randan pesuka'na. Apa susimo ada'na nene' passalian to dipotau bunga' tontong la tapentionganni. Napoulungi pole la dirande pala' inde mintu' mali' budanta la ditarima ma'tallo tang poka la dirande pala' ma'umburang tang tiseno. Nalangngan dipa'tenong saratui ditimang kurre sumanga' dirande pole paraya bokoran ka'tuan sunga'. Pangando passambayang langngan Puang dao tangngana langi', kumua denno pa te dao Puang natontong sa'pala buda la umbungka' ba'bana langi' rara'dan liu kaboro' la ungkillang pentiroanna Batara. La natua' barra' passakkena la natongkakinan dera'. Letter H, ba'tu lalu langngan inan dipamadatu langngan lantang VIP. Kamaritinanna nene'na Teo buntu kanan tadongkon. Rampo mempatu rolo lako rara buku, rampo mentua la mentama lantang 63 sae lako 80. Kamaritinanna pa nene'na Teo buntu kanan. Rampo metanda mali' mempatu rolo lako rara buku, rampo ma'rendenan tedong tutun ma'tokonan laki. La mentama lantang nomor 63 sae lako 80. Kamaritinanna nene'na Evi. Jomai mai Saluampak, rampo metanda mali' lako bapa'na Redmond, la undoko massali alang jo alang letter A, na lantang nomor 9 sae lako 12. Kamaritinanna Mama Desi, Soto Kerbau, Rantepao, rampo mempatu lako bapa'na Ansel, la mentama lantang 17 sae lako 58. Kamaritinanna Papa Aron, Karasik, kutole pa kamaritinanna Papa Aron, anggota DPRD Kabupaten Tana Toraja, lo' mai Tana Toraja, ba'tu lo' mai Lemo, Karasik. Rampo mentanda mali' mempatu rolo lako bapa'na Ansel, la mentama lantang nomor 17 sae lako 58, ba'tu lalu langngan lantang dipamadatu, lantang VIP. Kamaritinanna Ibu Ronting, ba'tu mamana Frans jomai Jakarta. Lantang mandi.